Vlog ini adalah episode 4 dari 4 episode yang isinya ngebolang kami beberapa hari di Yalova. Halo semuanya, selamat datang lagi di Vlog Turki by Vicky Turki. Hari ini adalah day 3 atau hari terakhir untuk petualangan kami di Yalova. Insya Allah hari ini kita akan beli sepedanya. Tapi sekarang kita sarapan Turki dulu guys. Nah ini ada beberapa jenis roti. Terus ada selai coklat, kentang goreng dan nugget ayam, keju putih, selai blackberry, selai strawberry, mayones, timun tomat dan minyak zaitun, dan ini ada daun parsley, lalu ada daun mint juga, dan terakhir ada cheesecake. Aku Lela. Yes, kita lelah. Tidur. Tidur. Bu, jangan. BTW hari ini Bura, salah satu teman lama kita yang udah kenal sejak 2015-2016, akan ngejakin kita ke kampung orang Dagestan di Yalova, yaitu Güneyköy. Kita akan ke sana untuk nyobain kulineran Dagestan. Pas dalam perjalanan, kita ada lihat lembah yang luas banget dan ini hijau guys. Nah bagus pemandangannya, ya udah kita berhenti dulu untuk foto-foto sebentar guys. Ayo cepat. Ganti. Ganti gaya. Gayanya diganti. Yılan var be. Nereye ki? Ular be. Ada ular. Ay korkunç ya. It's my first time. Sinek karasını. Sivrisinek. Kırmızılarını ve yumuşaklarını yiyin. İşte bu. Show me. Oh my god. Hırsız. It's not babe. Let me try. Is it sweet? Harika bir şey. Bu çok güzelmiş. Bekleyince alkolleşiyor. Bunu yiyen bir ayı sarhoş olmuş. Aa evet bu haberi görmüştüm. Biri yürüyordu. Bura. This is different çilek. Dağ çileği. Mountain. Mountain strawberry. Yine mahal ya. Pahalı bir şey değil mi? Yani çok yerde yok. Hiçbir yerde bulamazsın. Evet. Sadece Yalova'da gördüm ben. Birkaç yerde de varmış. So the origin place only here, Yalova. I'm not sure. Ve Peter. Bu çok güzelmiş. 2 hours later. Makyajın akıyor. Evet. Ay. Videoya böyle çarpıcı şey olarak koyun böyle. Şeyde zehirli saatler. Evet. Şeyden zehirlendim. Hastaneye nasıl kaldırıldı? Alerjim oldu herhalde bilmiyorum. Bahçede zehirlendim. Videosu o olsun. Video başlığı. Tamam be. Bir tane yiyeceğim.
Yeah, bro. Thank you. Notu, Bakuk ve ilginç isimler var. Anne köpek var. Arkamızda da var. Yes. Keşke şey namaz kılak mıydı? Hı hı. Ah, you too. Hello. Yes. Kita Sampai di Kampung Osmanlı. Muhammed Medeni Hazretleri, there is türbe here, and he came and get acceptance from Sultan Abdülhamid to sit in here from Dağıstan, and then they find the area and then they set up the Güneyköy, and then they built a mosque, and the mosque was medrese as well. That they was taking the religious class here, and then people were living in peace here until 1918, and then the Greek Yunan came here, and then they start to burn whole village and the mosque, and they steal the carpet of the mosque, and the people escape from Sakarya Geyve, Adapazarı, Bursa, Istanbul, because of the Yunan, until the 1921 from 1918. The 3 years here knocked down, and then after Yunan we kick out, and then they came, but not all came again, but some of our came back to here, and the village starting to be big. Look that the clothes even different. Dağıstan yemekleri. Bu mu benim az önce gördüğüm? Google'da bile çıkmıyor. Senin favori yerin orası mı? Evet. Ben patatesi yiyeceğim. Yani kıymalı da dediğim gibi sirke var, o damak Kart tadınıza uymaz. geçiyor mu burada? Banka kartı. İBAN'a at. Önemli değil, ben İBAN'a benim da. davetim. Kal cüzarık. Bey. Çok iyi. Türkler değil mi? Dağıstan'da dayanıklı artık iyi. İstanbul yemek. Kita Sampai, makanan Dagestan. Dagestan. Sinara altı. Merhaba, selamünaleyküm. Buraya oturalım mı? Evet, turistleri sen yapıyorsun. Şimdi Dağıstan yemekleri göstereyim size. Tamam, Peki oradan. böyle menümüz That's Semil, right? Semil. Their ancestors. Ah. He came here during the Ottoman time.
Alhamdulillah kita udah sampai ke restoran Dagestan. Ay ne kadar güzel çektiniz. Çok güzel gözüktü. Yang pertama adalah zuracet gözleme. Ini semacam gorengan keju yang di luarnya itu atau kulit pastry-nya ini dipanggang sedikit dan di dalamnya si kejunya meleleh. Jenis keju yang digunakan ini adalah keju putih. Dan kulit pastry-nya ini dipanggang gitu, jadi luarnya crispy, tapi pas kita tekan itu lembut kulit pastry-nya. Yumuşak mayalı bir hamur yapıyorum. O yüzden yumuşak oluyor. Ama güzelmiş ya. Çok ellerine sağlık. Beğendiniz mi? Çok beğendim. Çok sevdim. Afiyet olsun. Because normally fluffy. The gözleme is served like normal, but this one fluffy. I like. Bir de pumpkin dessert vereyim size. Elinize sağlık. Elinize sağlık. Terus yang kedua kita akan pesan patates lihingkau. Ini dumpling juga, tapi yang ini isinya kentang. Ay çok iyi kokuyor. Harika. Kimala hingkau. Ini semacam dumpling Dagestan yang isinya daging cincang. Untuk dessertnya kita pesen kabak tatlısı atau manisan dari labu. Nah, jadi proses pembuatannya ini, labunya ini disiram sama air gula. Jadi mereka diemin dulu si labu sama air gulanya sehari 2 hari. Pas sudah siap dihidangin, tinggal ditaburin sama potongan kacang kenarinya. Gitu. Bu da bizim helvamız. Teşekkür ederiz. Patatesli yang Bu ne helvası oluyor? Un helvası. Ne helvası? Pudra şekeri, un, tereyağı. Terus manisan kedua kita pesen un helwase atau helwa yang berbahan dasar dari beras. Pas lagi makan kita dengar yang punya restoran ngomong pakai bahasa yang asing, bukan bahasa Turki gitu ya. Kita bilang itu bahasa apa ya? Dan yang punya restorannya malah ngejelasin sendiri. Dağıstanca. Dağıstanca. Dağıstanca konuşuyor. Siz biliyor musunuz Dağıstanca? Ben böyle çok az ya Tarzanca bilmiyorum ben doğrusu. Ama annemler falan konuştuğunda anlıyorum. Dağıstan'dan şimdi yeni gelenler çok. Bu Savaştan dolayı mı? Ukrayna'daki savaştan dolayı gelenler çok olmuş. Askere gitmemişler. Buraya gelmişler. Dönüşçe. Dağıstanca. Dönüştanca. Avarca deniyor. Bu Rusça gibi mi yoksa çok farklı? Çok farklı evet. Bak onu internetten bakabilirsiniz. Hazar Denizi'nin kıyısında Dağıstan. Çok dil yoğunluğu olan bir yer. 30 ayrı lisan konuşuluyor orada. Hepsi Dağıstan kökenli fakat her köyün başka bir dili var. Bazısı birbirine çok benziyor, bazısı hiç benzemiyor. Öyle bir şey. Öyle bir farklı bir bölge orası. Evet. Alfabesi. Endonezya gibi. Bazen Kril alfabesi kullanıyorlar ya da Arap alfabesi kullanıyorlar. Eskiden Arap alfabesi. Dedemler mesela Arapça yazarlardı. Osmanlıca gibi düşünün. Şimdi Kril alfabesiyle Dağıstanca, Avarca'yı yazıyorlar. Dağıstanlıca merhaba nasıl diyorlar? Nasıl? Merhaba. Dağıstanlıca. Kikussala. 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 Kirambogu, Kipugiş. Nasılsınız? İyi misiniz? Kikussala. İlginç bir dil. Biraz yani çok zor telaffuzu. Yani öğrenmeye çalışıyorum ama çok zor. Çok zor. Bizde annemler falan gizli bir şey konu olduğu zaman Dağıstanca konuşurlardı. Bize pek öğretmeye çalışmadılar. Duyurmamak için. Biz de Türkçeyi öğrendik. Rusya'da da Dağıstanlar Rusça konuşuyorlar. Ayrıca Avarca'yı konuşuyorlar. Hiç duymamıştım ben. Şaşırdım o yüzden. Var, çok internette çok şarkılar var, müzikler var, Avarca konserler var, çok kaynak var yani. Eskiden böyle şeylere ulaşamıyorduk, bir kitap bile yoktu yani Dağıstanca'da. Evet, nasıl? Gençliğimizde okuyalım, edelim falan, hiçbir şey yoktu.
şimdi var. Teknik Dağıstan Köyü burası mı yoksa başka var mı Yalova? Esadiye de öyle, Sultaniye de öyle. Oralar peki turistik mi? Oralarda gezilebilir? Pek değil ya. Burası. Pek değil. Ama Esadiye'de bir kahvaltı yeri falan var. Ormanı çok güzel. İsterseniz böyle giderken uğrayabilirsiniz. Yani ormanda gezilebiliyor mu? Nasıl? Hiç Bilmiyorum, hiç bilmiyorum. gitmedim. O kadar ayrıntısını bilmiyorum. Güle güle. Çok memnun oldum. Ellerinize sağlık. Yarım mı? Alhamdulillah sekarang kita udah selesai makan dan sekarang kita OTW untuk jalan sepeda. Anne köpek var. Oke, alhamdulillah sepeda udah ada di tangan dan sekarang kita harus balik ke Istanbul sebelum matahari terbenam, guys. Soalnya nanti untuk bis yang ke arah rumah kita ini nggak banyak kalau waktu malam hari. Kita udah nyampe di Terminal Yalova. Untuk harga tiketnya sama, guys. Itu 275 TL atau sekitar 110 ribuan. 111 ribuan ya. Oke, dan ini kita lagi jalan ke arah masuk kapal ferinya. Kita parkirin sepedanya dulu, guys. Walaupun perjalanan cuma 45 menit aja, tapi di dalam kapal ini ada kafe kecil. Jadi untuk yang mau ganjel perut atau mau ngeteh, ngopi, ini bisa. Nih, ini dia kafenya. Oke, ini perjalanan super panjang, super capek. Tapi alhamdulillah, walaupun banyak rintangan, walaupun banyak drama, tapi di satu sisi karena hal itu juga kita jadi banyak dapat wawasan baru, kita explore tempat-tempat baru, kita bisa silaturahmi juga sama teman kita gitu. Jadi worth it, alhamdulillah. Dan untuk menutup video ini gua ada recap movie tentang hiruk pikuk perjalanan kita selama di Yalova. Thank you udah nonton sampai akhir. See you guys in the next vlog. Dari jantung kota Istanbul, langkah kaki kita mulai. Katamu di Yalova lebih murah, kita tertawa, tak peduli lelah. Kau pikir cuma mimpi lucu, tapi kamu serius tak ragu. Yoksi Odian katamu naik ferry demi sepeda itu. Demi sepeda, demi cinta, menyeberang laut dengan cerita. Kau genggam tanganku penuh tawa, di antara angin dan cahaya. Bukan soal harga semata, tapi perjalanan yang buat kita percaya bahwa cinta juga bisa naik ferry, lewati ombak sampai hati. Di pelabuhan kopi panas, kau senyum sambil lihat kompas. Arah ke cinta kita jelas, katamu bikin jantungku lemas. Yukma dan Vicky di jalan, cerita cinta lintas awan. Dari toko kecil di Yalova, bawa pulang bahagia yang nyata. Demi sepeda, demi cinta, menyeberang laut dengan cerita. Kau genggam tanganku penuh tawa, di antara angin dan cahaya. Bukan soal harga semata, tapi perjalanan yang buat kita percaya bahwa cinta juga bisa naik ferry, lewati ombak sampai hati. Lewati ombak. Tak semua kisah harus mahal, karena
Kadang cinta justru datang dari hal-hal yang sederhana, yang tak biasa, seperti si Odi yang sepeda. Demi sepeda, demi cinta, menyeberang laut dengan cerita. Kau genggam tanganku penuh tawa, di antara angin dan cahaya. Bukan soal harga semata, tapi jalan yang kita pilih bersama. Cinta ini naik ferry sampai